Samsung Production. DJ Didi. Hit the beat, man. Wena ngelo inokwena vali ngayondaya ndakazula lalakano lango kula ndomboloto noshivele lwopotulye wena ngelo inokwena vali Okwa li efimbo lela longula eshi Mukwamani waAngula a kwatukukwa komulungu a finda konhu yamushiinda shaye Kandjimbo kaNghifindaka. Mukwamani ota ka lila oufyoona wolefa yomumati waye Daya Elai ou ta i komaonda. Omumati okwa tambulwa moukwaita. Paife ovo otava ka deulilwa oukulo nove na vati okushakena mondjodjo opo va ye nomaloli va finda oku tava ka deulilwa. Eli okwa li lela ehafo lakula mokaumbo komhepo tai kwikola kaMukwamani, oko ka hepa neenghono. Heeno hewa, Kalunga shili oha udu omaindilo ovashitwa vaye. Dayelai oye shiveli shaMukwamani, vo nomunyumbu ou paife a ka nangala nale Angula yaShipiki. Hano a kandula ondjafa konima yomido 10 nasha paife lwaapo. Angula manga ngaho ine liteeka oifima, oye ngaho kwa li a nyangadala, hano oye a kala ta file eumbo oshisho. Onale okwa tile, oshiuma shiwa ihashi kalele elimba. Nodala Angula ongashikwao, hano oshiponga oshetukutuku oshe mu vakula po. Ye okwa li odibo yakula kuMukwamani. Okufiila oshisho oimutu i li itano kuye kasha li shipu. Ye oha landifa ashike ombidi noimbale, nokulonga ashike omahangu mepya fimbo olo leendima. Kamukweni ihake liteelwa ofingo, osho tuu onale a tile. Sho osho tuu u wete kape na ou kwa li ha yambidida Mukwamani ile ngaho ovana ovana nande ovanhu ve wete nghee nomukulukadi tatu shili nodikwa ye okuli moluhepo tali nyemateke. Ashike paife oku udite ngaho nombili netumba shaashi omumati waye woshiveli okwa mona oilonga. Oufyoona otau tu otau tu ongolongo nee mafiku shaashi oshili owa talela mo unene mokaumbo kavo. Shikwao ngeenge ekanda ola tameke etemo nena oli na okuuya li yambidide ina nokutwa epepe eendenge dalo di li nee odo di li konima odo nokuli muye omo tadi kala da tala. Omushamane Kandjebo ta pendula nekulu laye eshi e udite ookatali vambulaye va pandeka ongula inene. Haiti, eembwa tadi weda ngoo ngaho oshike hano? Ko koima okwa fa ngaho ina kwasha. Handi uya ndi di vandamene pamwe omunhu ngaho ta wedwa. Opena noshimbwa osho shoshinyali nima ou to teya shi nonyati. Mbela naashi nee tashi nyamifa oshili oixuna ashike. Mwaliishi ta nyamukula omunyeumbo a fa ina hala omunyeumbo aye pondje. Tate oukala tuu ho udu eembwa tadi weda ndele to kaliwa omwena? Oilonga yombwandaluko okuweda. Fiku tuu to ka hanga ko ava inave ku fa, kukala tuu inoo pendula ava va kofa. Nangala nokuli ndee eshi tashi wedwa tashi piti po. Ngeenge nee omunhu ta ingida oshike? Na ingida ashike. Omunhu nee nokuli ta ende eengula di fike apa hano ota kongo shike? Omunyeumbo kombete a dja ko nokuli nale, ta kufa odibo yaye. Mushamane Kandjembo ta nyamukula nondaka yoshilumenhu yo ina onyati. I, mukwaudimbi, osheshi ndati ho kala to lombwele nge wa fa to lombwele okaana. To ti ohandi kala ndi na eembwa dange tadi etelwa omukolo manga nda nangala. Tashi li ombwa yange naame nashi lyenge. Konima nokuli Koima nokuli okwa sha paife. Kuudite xuwa kutya nado oda penduka? Odala eshi tai popi ngaho, otai yeulula omuvelo wonduda yayo ya finda pondje. Eshi ngaho te ya pondje ye okuudite ondaka tai ingidile kudja konhu. Mushamane Kandjembo te lipopile eshi a dimbulula ondaka. Hamba omunhu ta wedwa keembwa omukwamani, mushiinda shange. Ndele ota endele shike mbela ongula i fike apa? Opu na umwe mutu ka alele po ile oshike mbela? Ta i konhu a ka yeulule mushiinda shaye. Eshi a yeulula ko, ova dja ko ndele tave uya polupale, odala tai ongele nokutema po diva. Omushamane Kandjembo konima eshi ve lipopifa. Haiti, mushiinda, to ende ngaho ongula nande nee amaulu una. Ove owati aveshe ova yelepo nawa metungu loye, oyo ngaho shili ombili? Mukwamani, Heeno tate, nghixwe ngaho, oufyoona ashike mushiinda. Ta ningi nawa pomunino waye, ye ta fiile shimangha. Mushiinda ame ondi na oudjuu womumati wange Dayelai a finda kOndangwa vo vo va ka ningine komamanya shaashi vati okwa tambulwa moukwaita nee, nena vati ove na nee okukashakena kOndangwa oko. Ndele oshili oshimaliwa tuu shomahooli atye eh kashi po nande ngaho olo epeni. Omushamane Kandjebo ta komona komutwe ye a enya ledi yandjela komundilo. Omumati okwa tambulwa moukwaita hewa. Osho oshinima shiwa lela. Ndele oshimaliwa nee ngeno hakokutya katu shina ndele nee hmm, sho oshiti owati tuu ingapi nee hatu popi apa? Oimaliva nee oyo. Nekulu laye ta ende naye a finda polupale. Nekulu nee laKandjebo hano omwaliishi. Mukwamani ta nyamukula a tala momundilo. Ashike okwe lifupipika. Shaashi nee mOndangwa ovamati otava di mo nee nomaloli ndishe, ita pumbwa oshimaliwa shihapu ngoo unene, ashike oshihapu nghene u wete ndihe shi na. Eedola ngoo 50 ngeno oda wana ashike, 25 odolefa, dikwao dinya taka landa ekosha laye mbela nomaadi. Omushamane Kandjebo te likolomona kashona. Ohoo, 50? Aaye, odo kadi shi unene eembongo dihapu. Ohandi ku vatele filufilu. Ndishi owa. Nekulu laye mu teta melaka, ye ina popifa mushiinda shaye. Omwalishi. Mwalishi. Teta omushamane melaka nota i mo meenghundafana dovanhu ta ti, ye ina hala nawa oimaliwa ei tai tongwa i handjwe. Ombili ngoo eshi nda ya meenghundafana deni. Ashike tate eshi to ti 50 kadi shi sha, oushi tuu kutya Ileni okwa pulwa a twalwe a twaalele eedola 100 kofikola yavo mongula? Shikwao, ope na ile opu na kamatyona oo tangi e na okuya komakonakono koshipangelo kEenhana mOnyelinya? Oshili 50 odihapu yoo opendjela oya pita nale. Mukwamanya e lifupipika nomwenyo wa wa pedu keendaka daMwalishi. Ta ti, Huh, hamba nanye omu na omaudjuu vakwetu? Kanda li ndi shi ngeenge nanye omu na oudjuu u fike opo, ashike vakwetu vatelenge ngaho oimaliwa yeni, ohandi i shuna po. Otamu pe nge ashike okafimbo kanini, ame ndi ka landife ombidi yange noimbale yange, mutu ondi na ku i mona ashike. Eshi nda hala okamona kange ashike ka ye koilonga. Kwafei nge ngaho, shaashi Onye ashike tamu dulu okuvatela nge vaholike. Omushamane Kandjebo nondaka ya ngungila ye ta popi a fa ina uda eendaka damunyalombe waye. Mukwamani, osho kashi fi oudjuu. Ove omushiinda shange, ye mushiinda okwa tiwa tuu oye ekipa lofingo. Omavatelo ihapu, shaashi omunwe umwe ihau litoolona. Nena oove to pula evatelo, Ongula ame handi uya ku ku pula evatelo. Eenduda dange ngeenge tadi tumbwa apa olye have di tumbu? Omundilo ngeenge owe uya mo omu olye te uya e u dime? Ndishi ove tuu mushiinda? Hano ngaho sheni eumbo limwe ashike. Omumati oo ngeenge nokuli okwa i koushimba, eshi ita ka dja oko nashe ote ke uya e tu vatele. Ye te uya ngaho a hambule po nomukunda wetu. Aaye, 50 ohandi di ku pe, ove to ke di alula ngaho nee nefimbo loye ngeenge we di mono. Mwaliishi a nukila pomutenya neenghundafana tadi hale okunyonauka nokuli. Onde ku lombwela nda ti 50 oimaliwa ihapu tate. Ile ino uda nge nawa hano? Mukwamanyoo oku na nale eendjo dange dihapu di dule eenyofi odo wa tala di li keulu oko. Eshi a kala e uya apa fimbo kwa li okaana oko haka i kofikola, okaana kaye koombokelwa omo mu, shinya shi ningwe, omo tuu omo. Hano oufyoona woye owowina ile oshe twe u ku pa? Keshe efimbo oto vatelwa ashike, nomangula manene ohatu pendulwa. Hano omavatelo omavatelo twe ku vatela nao ahapu unene. Owe li ike meendjo, ndele fiyo onena eli ino tu futa ko nande imwe. Uhe shi nee mbela wa teelela u uye u di fute efiku to i mombila? Oshili Mukwamanya ou mu lulila unene lume. Vo ovakweni ove li peni hano? Eshi oko iho i u ka yeele omakwafo tati. 50 odo nee to dulu okufuta paife itamu di shimaliwa omu noho iho futu oinima yovanhu. Mukwamani, vakwetu, okuhela kwoye okuhapu unene. Hoya ashike apa to tone ike ile oto teya omakwafo kufye wafa okala wa kuna mo man. Ta pandula u wete kutya okwa handuka ashike natango ote shi ningi nomutima u na ondubo. Aiye lume, ushinda woye uhapu unene, wafa unene hotu hotu mono nomeumbo loye. Mukwamanya a nyemata komwenyo ye ota di nokuli nomahodi. Ee ouli lela mondjila meme. Ousoona wange tuu shili wana. Okukala uhena omuhambididi kashi fi oshinima shipu. Ame ondi shi okulikwafa ohatu likwafeni ngaashi ngoo kwa li hatu shi ningeni konima yeedula odo da pita po, fimbo Paulus a li e na omwenyo. Oudjuu ou ito u shiiva manga ino ya meenghatu omo. Onale okwa tile ngaho, Omaungulililo ou tuu hau ku kuminine, vakwetu, vatelei nge ngaho ovaholimbili. Mumati wange ya ka tameka oilonga. Inga uya a kulilenge mo hano a fute eengunga odo ngeenge a aluka. Omushamane Kandjebo a handuka. Ashike ina hala ngaho eshi ulikile natango. Hano ina hala okushi ulikila nekulu laye natango. Ta pula nekulu laye. Hano oimaliwa ei tai popiwa apa otai di mondjato yoye mboli muholike? Ame okwali ndi shi ngaho otai di mondjato yange. Ashike mukwanangobe wange ouli ouli ninga tuu ho pwiikine efimbo limwe wani. Ove dimbulukwa kutya kapundja keembinga da honga. Ove dimbulukwa kutya kapundja keembinga da honga nena fiku limwe onadi ka ninge tuu oinguku. Ngeenge nee mukwamanya oku na nale eendjo doye, iho teelele ngaho e di ku pe nefimbo ngeenge tuu e di mono? Vakwetu, osheshi ihatu ningeni oinima, ile hatu ningeni oinima omashendjo, ile ove osheshi nee we lixwa po? Te lipopile momwenyo ta ti, Oshili ovakulukadi fimbo limwe Oshili aye, omunhu oimaliwa itai di nee hano mondjato yaye, ndele okuli ashike mombada yee naye opo eli apa ha nyengwa okutuvikila apa. Ngaashi ta lombwele nge oipangelo opo ame otu a teelela ndi mu pe oimaliwa oyo. Mwaliishi, Onda ti itamu di shimaliwa omu. Ile pamwe ngeenge ove tate nyee namushiinda shoye omu na po ekwatafano limwe la wedwa po, osho ngaho u ninga. Hano mu pe oimaliwa oyo ndele eshi to i. To i handje fiya wa lekela nge novana vange, ove u kale nee naye. Nokuli epulo olo to pula nge kutya otai di mondjato yalye, ngaho owa hala okutuka nge? Momwenyo ote lipopile hano ta ula mushiinda shaye ta ti, Eima eli ngeenge nena otwe li pe oimaliwa ndele oshimona tashi i koushimba, otali uya li tu lombwele oonanghali vokeulu, loo noho otali ningi omudjeko. Shikwao noho, omumati wange Shitongeni naye okwa li ike a hadeka ndele ina tambulwa. Oimaliwa oyo itandi i pitike i dje mo meumbo omu, shapo neke ehele pamwe. Walye nee kutya openi ta dulu oku i mona. Fye osho ashike tu na oku mu pa evatelo olo. Naashi ka li inashi ya koilongo shi mona, ndele tashi fe ike naame omona wange ou ina tambulwa. Osho ngaho sha kala, kudja ngodi yaMunghama. Womundja alushe iha vatele kombabi ta yuvu. Mukwamanya okwa li shili a nyemata shaashi a nyamata shaashi koima paife otaku wale nokusha nokamona ke oke na okukaya keke lihakane oshikonda shaNdaambelela shaashi oha ende ongula. Okwa tokola otoko opo a dje mo meumbo laKandjembo. Ye a ka tale apa ta mono ekwafo. Ashike mbela openi nee? Pomukunda wavo opwa kala omunyeumbo umwe womupombolume, ou a hombolele ndele omwalikadi ta hengana eedula donale shaashi vati iha udu ko, omufififti. Omunhu a nyenga naashi paife eli mefimbo lopendjela hano moukulupe waye ndele natango onye nee tuu ta keelelwa movalikadi. Mukwamani, nye na dalelwe ende meumbo lomupombolume ou, Hamundja. Ndele ohe mu mono ashike kopendjela opuwo. Shikwao, Hamundja okwa li ngaho ve na po eenamanana voo nee naAngula, hano manga Angula ina ka shaama nowishi. Eenamanana edi vati oda etelwe tuu vati koimuna. Otaku ti vali Hamundja iha ehele ekwafo ndele tali kala inali futwa. Ngeenge okwe ku vatele naashi nena ngaashi omukulukadi oku na okutula po eshi ye ta dulu okufuta. Ndele omefiku tuu ashike omo. Hano Hamundja ke hole okukana. Ove ku na fiku u mu kanife shapo oto mu etele ashike. Mukwamanya okwa lekela ovashiinda shaye nomwenyo u na omahodi ye e ke lihakane kooHamundja manga pu na ekafimbo. Fimanekwa, okambo otaka ti Pongudi yomutoko. Okambo koshinyandwa ke na eenghundafana, oshinyandwa, iya osho nee ke li ngaho. Ndishi vamwe okwali tava ti kutya Alex otu mu shileke nee meenovela. Aiye, naame nena ondi kufako nondeya nena pongudi yomutoko. Okambo koshinyandwa oko. Okambo kawa lela lela. Okambo kawa ashike inaka pwa manga. Ombili ngoo kwaasho ngeenge owa kala wa hala oku ka pwilikina oto pwilikine tuu fiyo opomatata apo. Ove to kala ngoo nee ho pewa okudja kutya paife onda likodinga kuepata ngapi tambula. Ye omufimanekwa tangi unene eshi wali wa pwilikina nawa nawa tangi unene eshi wali wa shikula nokuli. Ya oshikando tashi uya ndeya nee ndi leshe etukulwa lotete la wana po okudja ashike ketameko ndee ke kupa okatendo kotete metukulwa etivali. Ya ino dimbwa okudengela nge wa hala okuuda ouyelele kombinga yokambo aka no 081 64 27 861 hano 081 64 27 861 Fiyo otwa kwatafana ngaho omufimanekwa wange, kala wa yambekwa.